ntej kuv pem rov qab lug noog rua txiv tseem hab nyaj tsav ob tug tseem cov neeg ob tug muaj paub mas mom ces ob tug li sawv sawv cev qhia kuv tas yog nteem nua nkaus li lauj no ces hnub ko tsaus ntuj ces kuv li lug ces tsis pum ces mej txom nyem kawg li tsis pum kab li cas muaj hais rau mej ob tug paub. Peb nyob no los txawm yog kwv tij nyob txuj kev twg no los peb puav leej yog kwv tij Hmoob sib sib hlub sib pab, sib saib ces twb txaus kuv leej no ces hais li sawv sawv cev hais rau sawv daws hais cov kwv tij no cov kwv tij nyob deb kawg li peb nyob puag nrag qaab teb yog nyob puag nrag dab lab feem ntau puav leej yog cov xwb fwb peb yog cov kev ntseeg lawm ces yog cov xwb fwb lug ua Vajtswv tus dej tis num ces puab txoj kev hlub ces puab tsis xaiv ntsej tsis xaiv muag mas txawm yog kwv tij txom nyem txawm yog lawv kev ntseeg hab tsis lawv kev ntseeg no los sawv daws pheej muaj ib txoj kev hlub sawv daws tuaj tuaj ob peb hnub lug txug hnub no tsis yog tuaj daim me ib qho xwb tuaj rau Npab Xab tuaj rau Npom Yeeb qho Npab Haj rau ob peb qho peb qho lug txug rau no tsis yog hnub suav kaum tuaj saib tas mej. Kuv hais li coj ob peb tug tuaj tuaj hu mej ob peb tug tuaj no los hais tuaj ntsib ib tag hais li xa kev noj qab ib ntsis puab li tham tus kev noj qab nyob zoo rau mej sawv. Tus no ces yog tus xib fwb Txeev Hwj Faj, Hmoob Faj. Tus no ces kuj yog tus xib fwb Vaj Thoob xeem Yaj. Tus no ces kuj yog tus xib fwb Txhiaj Ntxawg xeem Yaj. Tus no ces yog tus xib fwb Ntsaj Nkus xeem Thoj. Tshuav tus no ces yog tus xib fwb Txwj Pov xeem Faj. Tshuav rau tus lub maiv liab liab no no ces yog tus xib fwb Vam Pos xeem Xyooj. Ho tshuav rau tus no kuj yog tus xib fwb Vam Leej xeem Faj, xeem Faj hab. Ces ho kuv ces yog npe hu ua Vam Meej xeem Tsab. Kuv peb yog ib tug xib fwb uas peb sawv cev 10 pawg ntseeg nyob rau Vias Cas qab teb. Peb kuj tau tus xib fwb Pov Txus xeem Xyooj sub yog xeem Thoj. Nws coj peb no peb mus ib tug xib fwb no ces no hais txog peb cov kwv tij yog peb cov Hmoob, ib co ces kuj ntseeg Vajtswv lawm, ib co ces kuj tsis tau ntseeg Vajtswv los peb cov ntseeg ces peb tsis pheej leej twg ntsej muag. Muab saib no ces mej tsawg tus tib txom nyem tshaj plaws, peb pab mej tu siab, peb tuaj ces peb yog haiv Hmoob los peb tuaj ntawm lub qhov muag saib, lub qhov ntsej no tuaj pum tus mej los peb kuj pab tsis tau ib qho dab tsi. Tab sis peb cov ntseeg Vajtswv ces peb muaj Vajtswv ntuj. Hais rau tej tug kwv tij hais tsis tau muaj ntseeg Vajtswv los tso siab tus Vajtswv ntuj Yawm Saub yog peb sawv daws tus Tswv. Peb tsaug tej kev xwm txheej no los Vajtswv tuaj lug qhia tias ib puas tsav yam xeeb xwm txheej uas peb tsaug hnub no ces tsis yog tias hnub no nws muaj xwb. Raws li Vajtswv ntuj Yawm Saub tuaj lug qhia tseg ces nyob rau ntau tshoj thaum ub pem toj li ntau txheeb ntau vam xyoo dhau los, yuav muaj ib zaug uas Yawm Saub tso dej los nyab thoob plaws lub ntiaj teb no, txhua tus tib neeg tau tuag tag tib si. Tshuav tib tug tub noob neej uas muaj lub npe hu ua Nau-es, tus ntawd ntseeg Vajtswv, mloog Vajtswv lus ces Vajtswv siv nws rov qab los tsim zeej yeeb, es nws dlaa ntawm nws caj nws ceg ces peb muaj li noob neej los puv ntiaj teb hnub no toj rov qab peb cov ntseeg Vajtswv thiab tsis tau ntseeg los peb yog tus yawm ntawd li noob neej uas noob neej txug rau hnub no. Yog peb yog xeem Hmoob tug los xij peb yog ib lub hauv paug dhau lawm. Nej tsaug tej kev txhawm siab no los Vajtswv tuaj lug qhia tias tej kev txhawm siab hnub no peb tsaug ces kuj tsis yog tej uas hnub no peb tsaug xwb, es tsis tau muaj tsaug dua. Nco ntsoov tias tej kev txhawm siab no ces peb coob leej ntau tus ntau tiam neeg puav leej tsaug ntau ntau xws li tej no. Txuj kev txhawm siab yog dab tsi? Txuj kev txhawm siab yog ntau zaus peb tsaug ces yuav tsaug muaj kev txom nyem, muaj kev mob kev nkeeg, muaj kev quaj rau kua muag, muaj kev txhawj xeeb. Tiam sis Vajtswv hais tias Vajtswv ntuj yuav qhib kev kom peb ua tau lub siab ntev thiab peb yuav kev has no. Vajtswv ntuj cog tseg rau no ces cia siab tias Vajtswv yuav foom koob foom hmoov rau nej tsev neeg, nej cov kwv tij ntawm no tsev neeg uas hnub no tsaug txuj kev nyuaj siab los Vajtswv yuav nqis lub siab, Vajtswv Yawm Saub yuav foom koob foom hmoov rau nej hnub no mus tom ntej. Pab siab tig los mus ntseeg Vajtswv, yog tsis tau paub Vajtswv los nrhiav kev los mus pe hawm Vajtswv ntuj, nws yuav tiv thaiv tsom kwm saib xyuas foom koob foom hmoov rau nej tsev neeg kom muaj lub neej uas tab siab hnub tom ntej no Vajtswv yuav tsis tso nej tseg. Peb tuaj ntawm no los peb kuj tsis muaj ib qho dab tsi li tuaj txhawb mej cov kwv tij, tab sis mas peb sawv cev ntawm peb cov ntseeg qab teb, peb tuaj Hmoob ib yam, peb tuaj peb 10 tus xib fwb ces peb sawv 10 lub pawg ntseeg tuaj, tsis yog peb feem feem peb phaaj peb tuaj, tab sis peb cov ntseeg nyob nrag peb haiv Hmoob, peb txhua lub cuab yim, peb kuj ib tug cev ib txhiab ob txhiab, ib daim ob daim, peb sawv cev ntawm peb cov ntseeg hab ntawm Vajtswv ntuj tuaj. Peb muaj ib qho khoom me me los mus pab los mus txhawb rau cov kwv tij niam txiv kwv txom nyem no xwb. Muab hais no ces pab tsis tau dab tsi tab sis mas qhia tshwm txog peb yog Hmoob, peb ib tug pum txwv ib tug, ib tug txhawb ib tug thaum ib tug tsaug kev txom nyem nyuaj siab ces zoo ib tug tsaug ces zoo li qhia rau. Ob no ces peb qhia tshwm txog Vajtswv Yawm Saub txuj kev hlub uas peb ntseeg Vajtswv ces peb nyob qab teb qaum teb los xij nyob rau qhov twg los thaum peb tsaug ib tug ces Vajtswv tuaj txib cov peb sawv daws tuaj pab sawv. Peb saib saib tej xov xwm tej fuab cua yog peb tsis pum mas ua rau peb nyob nram tsev xwb los xws li hais peb xib hwb kuj hais rau peb tsis cuab nram peb saib saib peb, nej tsis pum peb tab sis peb twb ntsoov li ua. Peb saib tsis tau, peb saib tej fuab cua thaum peb pum muaj tus me nyuam muaj ib tug tub rog cia li muab tus me nyuam ntawd tsai thiaj kiag li no lawm peb xav tias ntshai saib yog meej txhwj dab tsi los sis meej txwv dab tsi tab sis peb tus no tus xib hwb no qhia tias meej cov kwv tij no lub zos. Peb tu siab tshaj plaws kwv tij, nco ntsoov tias tej kev xwm txheej peb tsaug no no ces tsis yog peb tsaug xwb tab sis saib li Yawm Saub txuj lus qhia tseg ces hnub neej ib tsis ntuj tsis teb los ces kev kheev ntsib tej no tab sis thaum peb yuav sib ntev tag ces Txhaj peb lub dag lub zog, tuaj qha peb os tias tej tus no ua tau neeg tsis yog tsis ntev Vajtswv ces ntshai tej tug kub kov no tuaj ua tsis tau neeg li os xwb, txawm yog yus tsis tuaj ntuj tsis tuaj nyuam los yus tsis Xwb vam meej twb tham ntau tau lawm ces rau mej tej zag no mas tsis yog tas nyob zoo no lauj, zoo xyab tau ntsib mej no xwb lauj. Peb tau hnov puas xyoo ces hnov nyag nyob nyag ntsag quas tus xwb, tab sis xyoo no cas peb hnov mej lub xuv ces ua rau peb kuj nyuaj sab kawg nkaus.